صلى الله عليه وسلم صلى الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم علمنا به شيخنا بسير النبي ولنبي بسير سورة الفاتحة إلى حضرة النبي لجميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا ومهدنا والمسلمين خلوصنا المؤلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات خذ بالبداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياه من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومهم في الدارين آمين. Wa man tawadda'a adalah halaman 48 sepertiga dari bawah. Wa man tawadda'a fa asbagal wudu'a wa shalla rak'atain wa lam yuhaddis bihima nafsuhu bi syai'in minad dunya kharaja min dhunubihi kayauma waladathu ummuhu wa fil labdin akhar walam yashu bihima ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Artinya barang siapa mengambil air sembahyang, maksudnya berwudu, maka meratakan ia akan air sembahyangnya itu, maksudnya bujur-bujur menggawi yang sunat-sunatnya, menyempurnakan kita. Dan sembahyang ia 2 rakaat, sembahyang sunat wudu. Padahal tiada ia berkata-kata hatinya di dalam 2 rakaat itu, artinya khusyuk. Kadada memikirkan urusan dengan sesuatu daripada dunia. Nah, yang dipikirkannya urusannya sembahyang, kadang memikirkan urusan di luar dari sembahyang. Niscaya keluar daripada dosanya, maksudnya inya habis dari dosa-dosanya, seperti hari yang diparanakan akan dia oleh ibunya, seperti hari hanyar dilahirkan di kita pada berdosa. Jadi baudu gawi sunat-sunatnya itu maksud maratakan itu kayak 3 kali. Nah, seluruh yang sunat-sunat digawi, doanya digawi, mbah tuh sembahyang sunat wudu 2 rakaat. Ada sebagian memadakan sembahyang sunat wudu itu berlaku selama banyu wudu tadi belum kering. Nah, ada yang memadakan itu sebagian kaul itu lah, yang kesunahannya itu masih kawa digawi itu nah. Tapi ada yang memadahkan apabila aja bila imbahnya asal wudu aja langsung digawinya, asal jangan menggawi sesuatu pekerjaan sembahyang yang wajib maupun yang sunat yang lain dari sunat wudu tuh nah. Berarti mun sudah tahalat dengan sembahyang sunat yang lain, berarti habis sunat wudu itu. Ada juga nang kayak itu memadahkan. Nah, cuma kalau kita melihat kepada hukum yang wajib diqada, yang sunat diqada, maka apabila aja boleh. Misal kita biasanya kan imbah berwudu tuh sembahyang sunat wudu kamarian misalnya, atau maksud kamarian tuh imbah maghrib kah atau imbah zuhur kah misal. Kalau imbah asar boleh aja juga. Kalau imbah berwudu kan walaupun di situ waktu diharamkan, tapi karena ada sebab yang mendahului yaitu berwudu tadi, maka boleh waktunya walaupun waktu diharamkan. Nah, biasanya kita bila imbah asar tuh berwudu, bila imbah berwudu sembahyang sunat wudu 2 rakaat. Sekalinya karena ada sesuatu perkara kada tegawi sampai taka isuk imbah asar pulang, rasa sayang kita yang semalam tadi kada menggawi sunat wudu tuh diqada, padahal sudah sehari itu diqada atau boleh aja.
Karena kaidah itu memadahkan yang wajib diqada, yang sunat diqada. Nah, jadi kadang mesti harus melihat sudah kering kah belum kalau urusan qada itu boleh aja apabila aja gitu nah. Cumanya abdalnya lah imbah wudu langsung kadada halat gawian-gawian yang lain atau abdalnya. Dan lapas riwayat yang lain padahal tiada lupa ia di dalam 2 rakaat itu. Nah, artinya kada lupa itu maksudnya kada mengatakan yang lain dari urusan sembahyang. Nya bisa kita kada ingat dalam sembahyang tuh gara-gara memikirkan urusan di pasar kah apakah lalu kada ingat lagi berapa rakaat sudah ini ya. Nah, kan berarti lupa sudah nih tuh. Nah, maka niscaya diampuni baginya barang yang terdahulu daripada dosanya. Dosa-dosa yang bahari juga diampuni oleh Allah Ta'ala. Tapi ini ujar Imam Nawawi Al-Bantani dalam kitab yang Tangkihul Qaul ya kalau itu adakan dosa-dosa kecil diampunin itu. Mun dosa besar wajib tetap bertaubat. Kada ada ampunannya kecuali bertaubat dahulu. Nah gitu tuh. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza tawaddaa al-'abdu al-muslimu, idza tawadda al-'abdul muslimu fatamadmada kharajat al-khataya min fihi." Kalau disambung kharajatil khataya min fihi. Fa idza istansyara tusya. Fa idza istansyara kharajatil khataya min ampihi. Kharajat asalnya karena disambung kharajatil khataya min ampihi. Fa idza ghasala wajhahu kharajatil khataya min wajhihi hatta takhruja min tahti asfari ainaihi. Fa idza ghasala yadayhi kharajatil khataya min yadayhi hatta takhruja min tahti adfari yadayhi. Fa idza masaha bi ra'sihi kharajatil khataya min ra'sihi hatta takhruja min udhunaihi. Nah itu tuh hadis lah. Fa idza ghasala rijlaihi kharajatil khataya min rijlaihi hatta takhruja min tahti adfari rijlaihi. Nah ini hadis Nabi. Artinya apabila mengambil air sembahyang oleh seseorang hamba Allah yang muslim, berwudu sudah nih orang muslim tadi nih, maka ketika berkumur-kumur ia niscaya keluar segala dosanya itu daripada mulutnya. Nah, maka sayang kada berkumur-kumur ya Allah. Maka apabila mengeluarkan ia akan air daripada hidungnya, niscaya keluar segala dosanya daripada hidungnya. Maka apabila membasuh ia akan mukanya, niscaya keluar segala dosanya itu daripada mukanya hingga keluar ia daripada bawah kelopak 2 matanya. Maka apabila membasuh ia akan 2 tangannya, niscaya keluar segala dosanya daripada 2 tangannya hingga keluar ia dosa daripada bawah kuku 2 tangannya. Jadi maksud di tangan itu mengalir dosa dari di bawah kuku tadi itu nah. Maka apabila menyapu ia akan kepalanya. Nah, semalam kepalanya kalau niscaya keluar segala dosanya daripada kepalanya hingga keluar ia daripada 2 telinganya. Maka apabila membasuh ia akan 2 kakinya, niscaya keluar segala dosanya daripada 2 kakinya hingga keluar ia dosa tadi daripada bawah segala kuku 2 kakinya tadi. Liwat situ keluarnya aja kita. Jadi amun orang bubuhan kasap nu ujar guru bahari lah, bila kita berudun itu orang kasap ini melihat banyu udun itu hirang, kada warna banyu biasa putih itu kada lagi tapi hirang dosa nih tuh. Nah makanya bila kita misalnya atau anak kita pina nakal kah apakah, nah maka bagus banyu udu bekas kuitan atau bekas tuan guru itu diminum makan. Tapi ujar guru bahari pulang banyu udu yang memperbaharui wudu, jadi baudo dulu yang wajib. Nah itu jangan diambil banyunya itu karena itu ada bekas dosa tadi. Nah imban itu baudo pulang, nah baudo yang kedua ini yang banyunya diminum makan. Nah ini ujar sebagian guru membedakan kayak itu tuh. Jadi bagus benar banyu itu diminum makan, banyu udu itu apalagi misalnya anak kita hendak madem ujar bahari madem benarnya merantau ke mana kah. Nah minum banyu udun itu atau dimandiakan. Nah kalau udah hendak memandiakan banyu bekas mandi kuitan mandiakan.
itu ujar guru bahari juga insya Allah selamat dari macam-macam yang kada bagus tuh, yang kayak wasi segala macam itu insya Allah itu selamat. Kalau mau hendak pintar, cerdas, nah banyak udu tadi. Tapi udu yang kedua, nah itu. Apalagi abah mama alhamdulillah datang di pasar sedin. Datang di pasar berjalanan bertukar, lalu buliknya bau udu itu jangan tuh. Walaupun sini sudah mandi jangan dulu. Kenapa? Yang di pasar macam-macam dilihat. Nah itu. Yang bagus tuh ujar pulangan, ujar guru juga bahari. Jadi baudu sidin. Ya kalau bangun tengah malam mandi baudu. Kalau bawa sembahyang 2 rakaat sembahyang hajar segala macam itu baudu pulang. Nah banyak udu pulang itu nah. Kan imbas sudah sembahyang, imbas sudah bacaan, baudu pulang. Tapi wudu yang kedua ini karena belum batal, niat wudunya memperbaharui wudu. Aku baudu memperbaharui wudu. Nah, kayak itu niatnya, niat sunnah narannya. Tapi mun asa ngalih harus hendak batal kan tutakan dulu. Ya kalau ngalih yang perbaharui itu ngalih bener aja. Kadang ngalih, kadang mana aja. Betul kan? Kayak pacaranya tangkap tunjuk mengaji itu nah. Tangkap tunjuk musuh nggak ada bisi pun laki seorang ya kalau. Sahdan. Bermula makruh. Nah, bermula makruh itu juga ya leh. Nah ini bermula makruh dalam mengambil air sembahyang itu 7 perkara. Nah 7 kada banyak di kita. Jadi 7 macam ini makruh digawi waktu kita berwudu. Pertama memercikkan air atau memercikkan akan air daripada kedua tangannya. Nah itu pertama. Jadi baudu nih itu ada kayak berkipik, ambil banyak ini kipikakan kamu ha. Nah, itu makruh. Atau tuntung baudu di tangan kipikakan juga ini makruh juga. Nah, jadi biar jadi basah-basahnya. Maksud basah-basahnya maksudnya karing-sakaringnya itu nah. Biar kan ya. Kan baudu nih sekaring seorangan aja. Apalagi dilap itu makruh. Nah kecuali kita di perjalanan padang dabu. Kita imbah baudu mengkada dilap ini dabu tuh marikit. Nah itu boleh dilap kadang hilang kemakruhannya. Tuh ujar Datuk Kalampayan dalam kitab Sabilul Muhtadin itu boleh aja dihapus. Hilang kemakruhannya karena kita dalam perjalanan menghadapi dabu yang banyak. Nah, amunnya basah marikit dabu tuh kamuha. Nah, itu boleh aja nih. Tapi dalam situasi normal imbah kita baudu dilap itu makruh. Apalagi dikipik-kipikakan gitu nah. Nah, jangan artinya biar aja sakaring-karingnya sendiri gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, menamparkan air ke mukanya dan ke kepalanya. Ini imbah bakal lahir kah? Dulu lagi bini apakah? Lalu baudu. Tempat umpat sambil sarik itu baudu nojo. Oh, gitu lah. Nojo. Kamu menamparkan. Nah, itu makruh hukumnya. Menamparakan banyak kemuha tuh karas kan. Kenapa makruh muha abang ya Allah. Nah, jangan itu. Atau ke tangan kan misalnya. Oh, jangan menamparakan. Biasanya jarang mengatakan biasanya kemuha. Tok ya gancang gitu nah. Itu makruh hukumnya gancang. Kenapa sebab gancang? Bisa karena kebiasaan atau karena sebab yang mendahului tadi kayak hatika baju sarik ya udah nyaman. Nah gitu. Jadi menampiasakannya kemuha tadi. Ketiga berkata-kata di dalam mengambil air sembahyang. Ini biasanya bila baudu di karan masjid bakawan batatai mulai turun pada masjid bimbai berjalan sambil berpandir sudah tuh. Di masjidnya berpandir sambil berjalan pada kita berduaan kah? Kita berduaan ya berduaan sambil berjalan pandir aja terus nih sampai waktu bodoh pandir aja masih. Nah supaya hartan bodohnya tuh hukumnya makruh. Amun sawarangan berpandir juga. Ada gangguan kayak ini yang seorang berpandir. Biasanya berpandir berdua sebelahan nah itu. Makruh juga berpandir itu nah. Nah amun kita sawarangan tuh biasanya bernyanyi-nyanyi. Di kamar mandi kah sambil berwudu bernyanyi-nyanyi atau di manakah di karan sambil bernyanyi itu hukumnya makruh. Kenapa? Karena bernyanyi itu menempati berpandir, menyerupai berpandir sama makruhnya. Nah, yang bagus itu apa? Berdoa. Ada duanya loh sudah. Nah itu. Keempat melebihi membasuh segala anggota daripada 3 kali juga. Nah, maksimal 3 kali. Sekalinya sidin itu 4 kali, 5 kali, 7 kali. Nah, itu makruh kecuali
walaupun kita sudah 3 kali membasuh, rasa belum liput, rasa belum tuntung lagi liput seluruh muha ini misalnya, itu jar guru sekumpul, guru sampul jar guru bangil, boleh aja biar 10 kali. Kalau kita memang rasa belum liput, boleh aja ada apa-apa nih. Dawan sesuai dengan hukum fikih juga, apabila kita membasuh sampai 10 kali hanya liput, dihitung sekali. Nah, itu. Tapi mau kita sudah liput sekalinya nyata sudah bersih, yang pemulaan sudah liput, yang kedua sunat, yang ketiga sunat, yang keempat makruh. Nah, gitu. Amun bulan puasaan kan hati-hati bener pian. Bila kita menggawi yang makruh, misalnya menggawi membasuh muha yang keempat tadi tuh, atau bakum-kumur tuh, kan sunah hukumnya bakum-kumur lo 3 kali. Bakum-kumur 3 kali hukumnya sunah, sekalinya yang keempat kali, 4 kali sekali senyaman bangnya. Lalu bakum-kumur yang keempat sekalinya tataguk banyu tadi, kada sengaja juga batal puasanya. Nah, tapi misalnya waktunya bakum-kumur yang kedua, atau apalagi yang pertama atau yang ketiga, tataguk kada batal. Ini tataguk, lain managuk lah. Nah, tataguk. Jadi hati-hati benar bulan puasa ini, kita bulan puasa ya, kalau bila menggawi sesuatu yang masih dihukumi sunnah, lalu situ kada sengaja tataguk banyu, maka kada batal. Kada sengaja. Nah, amunnya di wilayah makruh yang keempat kali bakum-kumur, wilayah makruh tataguk kada sengaja nih, tetap batal. Nah, itu. Ketiga, berkata-kata di dalam mengambil air sembahyang sudah. Yang keempat, melebih-lebih membasuh segala anggota daripada 3 kali jua, sudah jua. Yang kelima, nah, dia membanyakan menumpahkan air itu lebih daripada hajat. Membasuh tangan banyak banyunya, basuh muha banyak banyunya, nah melebih sekadar hajat. Sebab karena was-was jua, ada was-was loh. Nah, jadi banyu tadi jangan juga bakal lebihan di kita, karena adalah bagi orang yang was-was itu syaitan yang suka dengan mereka itu, dinamai akan dia walhan naranya. Syaitannya itu ketujuh naranya walhan. Jadi syaitan itu bila melihat kita was-was membasuhnya itu bakal lebihan ya kita, banyunya banyak, makanya ketujuh berhasil dia inya menggoda itu. Nah, keenam, makruh memakai air yang terjemur daripada matahari pada bejana yang menerima tukul. Nah, maksud menerima tukul itu bejana yang dibuatnya tadi bakal karasan dicatok melewat pabrik kah misalnya. Nah, yang menerima tukul itu maksudnya. Nah, pada negeri yang sangat panas, tapi pertama kan menerima tukul itu kayak wasi bendanya ya, kalau wadahnya tadi terbuat dari tembaga atau wasi, tetapi letaknya di negeri yang sangat panas seperti Makkah dan Madinah. Dan yang hampir dengan keduanya, artinya daerah yang berparakan dengan Makkah dan Madinah itu panas, Timur Tengah aja kita. Dan memakai akan banyu tadi yang di negeri yang sangat panas tadi, yang menerima tokol tadi pada ketika panasnya, paharatan panasnya, amun didinginakan bang, hilang kemakruhannya. Nah, dan demikian lagi makruh mengambil air sembahyang di dalam bejana yang terbuat dari tembaga kuning. Nah, tembaga tapi kuning warnanya adalah kan itu bahari ya, kalau yang zaman kerajaan-kerajaan tembaga kuning. Maka mandak banyu di situ, banyu itu diuduakan makruh. Seperti yang disebutkan akan dia oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ia nakal daripada Sayyidina Abdullah bin Umar dan Sayyidina Abu Hurairah dan Sayyidina Syu'bah radhiyallahu anhum. Ketujuh. Nah, jadi itu tuh untuk wilayah sana lah. Kalau kita di sini insyaallah ada apa-apa kan, kita tropis ya, Allah ada masalah itu. Ketujuh, makruh. Nah, yang terakhir, nah, memakai air yang sangat panas. Nah, ini bisa kita tegawi nih, menjarang banyu menggurak bawa bodo. Hakun kepian hakun aja situ makruh juga nih tuh. Atau yang sangat sejuk, banyu is baunya bodo. Nah, dan demikian lagi makruh amun hangat-hangat ada apa-apa lah, amun hangat-hangat ada apa-apa. Banyunya asa kedinginan dipanasi ya, nah, boleh ya dihangat-hangati ada apa-apa itu. Demikian lagi makruh memakai air yang air telaga samut. Nah, ini kaum samut ini ada di daerah kaum situ telaga siapakah? Kita makruh memakai banyu telaga di situ. Nah,
Dan segala air tempat kaum yang dimurkai oleh Allah Ta'ala seperti air yang di negeri kaum Nabi Lut. Nah, ya wah ini nih di mana kaum Nabi Lut itu berada sekarang di daerah mana? Masih ada lagi si anunya negaranya di mana ya Allah entah. Nah, amun bahari kan di zaman Nabi masih ada nih tuh daerahnya nih tuh. Lalu kita ke daerah situ, banyu yang ada di situ tuh makruh memakai. Karena kampung itu pernah dimurkai oleh Allah. Dan air yang di negeri Babilonia. Jadi banyu di daerah Babilonia itu kita muntah ke situ makruh memakai. Nah, dan air telaga yang ditaruhkan di dalamnya sihir bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dahulu suah memeraki telaga. Telaga itu ketahuan orang cagar dipakai Nabi biasanya. Maka di telaga itu diguna-gunai orang. Jadi bila Nabi mengambil banyu bodoh itu Nabi karena guna-guna gitu, karena sihir. Nah maka talaganya itu makruh kita bodoh di situ, walaupun sihirnya ada lagi. Nah itu sejarah lah, ada tuh namanya talaganya di mana anaknya kita tahu apa ya lah. Cuma ahli sejarah tahu tuh. Yang Rajak Suhakasana tuh di mana anaknya yang talaganya itu nah yang tahu tuh. Katahui, nah jadi 7 macam makruh. Cuma sebutin sini yang kada di sambat lah dalam kitab Sabilal itu ada kan 7 aja nih lah. Kitab Sabilal masih banyak lagi nih. Nah di antaranya baudu nih tuh membuka aurat itu makruh juga. Berarti lanjang kah? Bercawat kah? Kita misalnya baudu tuh itu makruh hukumnya. Kecuali ada sebab. Arti sebab tuh bila kita berbaju biasa batapih bisa basah kena ngalih. Maka paculai dulu tapih ini dulu. Nah itu boleh ya. Tapi kalau nya ada hajat tertentu kita berwudu yang dalam keadaan bertelanjang maka hukumnya makruh. Nah sekarang makruh ini kita lihat definisinya. Dikerjakan kada berdosa, ditinggalkan berpahala. Berarti bila kita menggawi kada berdosa bang, tetapi mun dihindari berpahala. Berarti kayak maksudnya tuh? Maksudnya mengurangi pahala kita. Pada satu kaul memadahkan kada berpahala lagi walaupun kada berdosa. Kita tuh bodoh menggawi yang makruh itu kada berpahala lagi walaupun kita kada berdosa. Nah, tapi sebagian pendapat berpahala aja cuma sedikit, berkurang dari yang seharusnya. Nah itu. Amun bertelanjang atau bercawat bang di pinggir jalan itu kada makruh lagi, haram hukumnya. Nah itu kecuali orang gila boleh aja orang gila narannya. Ketahui olehmu bahwasanya sekalian yang tersebut di dalam mengambil air sembahyang itu, nah ini kisah bahasa pulang lah. Ketahui olehmu jasidin, artinya kita jangan sampai kada tahu bahwasanya sekalian yang tersebut di dalam mengambil air sembahyang itu yang dijelaskan sidin dari awal nih urusan yang cara bodoh tadi nih seluruhnya itu ada di dalamnya itu hukumnya fardu yang wajib dan ada juga di dalamnya itu yang hukumnya sunnah ya lah kita bodoh tuh ada menggawi yang wajib ada menggawi yang sunnah. Bermula fardu mengambil air sembahyang itu 6 perkara. Nah bermula yang wajib digawi waktu berwudu itu 6 perkara atau rukun wudu ya kita ada 6 perkara. Pertama niat. Nah sini bedudi mau kayak ini ya kalau menjelaskan bedahulu. Pertama niat jasidin seperti dikatanya pada lidahnya dan diniatkannya di dalam hatinya. Nah itu jadi sambil berucap nawaitul wudu'a di situ sambil menimbulkan kesadaran hati bahwa hendak berwudu. Nah, diniatkannya di dalam hatinya nawaitu rab'al hadasi li istibahati sholati lillahi ta'ala. Ini salah satu redaksinya tuh. Artinya sahajaku mengangkatkan hadas kecil karena mengharuskan bagi sembahyang. Artinya arti mengharuskan itu membolehkan sembahyang. Mun kita kada berwudu kada sah sembahyangnya. Jadi supaya kayak pas sah supaya boleh berwudu. Nah, itu maksudnya li istibahati sholat tuh. Atau katanya nah bisa juga kayak ini nah. Cara niat yang kedua nawaitu rab'al hadas gitu aja sudah aku berniat mengangkat hadas disambat kecil atau besar kada apa-apa kan waktu itu kita nak bodoh berarti kecil narannya artinya sahajaku mengangkatkan hadas kecil atau barang sebagainya. Nah jadi atau barang sebagainya artinya banyak lagi niatnya itu. Nah paling bagus paling nyaman itu tuh
nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala. Itu rasuk berataan untuk dalam setiap keadaan. Kalau kita berniat nawaitu raf'al hadas, itu kena kada selamanya boleh nih tuh. Bila waktu kita sil baul bakami kada tiis, itu kada berlaku niat raf'al hadas nih tuh. Maka yang harus dipakai nawaitul istibahati shalah niatnya. Nah, maka supaya yang berlaku semuanya, maka redaksi wudu itu yang paling mudah, aku wudu wajib karena Allah. Itu untuk setiap keadaan berlaku itu. Dan adalah tempat niat itu di dalam hati. Nah, di dalam hati dipesertakan dengan permulaan membasuh muka. Niat sudah ada di hati, sambung aja lawan menggawinya. Dipesertakan itu maksudnya disambungin langsung menggawinya, niat itu masih ada. Kedua, membasuh muka seperti yang telah terdahulu sebutannya. Yang pertama tadi kan niat, ya kalau pembahasannya sudah yang dimasuk orang wajib tuh. Nah, yang wajib yang kedua Bang, membasuh muka seperti yang telah terdahulu sebutannya. Sudah dijelaskan ya kalau. Nah, yang ketiga membasuh kedua tangan serta kedua sikunya sampai lebih siku tadi, sampai melebihi sikunya. Seperti yang tersebut dahulu itu sudah juga dijelaskan Sidin. Keempat, menyapu setengah daripada kepala. Setengah, arti setengah itu sebahagian. Bukan separuh, adalah sebahagian. Atau menyapu rambut yang pada hat kepala. Boleh ya rambut, tapi rambut itu batas wilayah kepala. Misalnya rambut ulun lah. Nah, asal masih rambut berada di wilayah kepala, rambutnya aja kita sapu sudah sah. Tapi rambutnya panjang, menjulur sampai ke dada. Rambut ini walaupun rambut kepala kita sapu di sini itu kada sah. Kenapa? Karena sudah di luar wilayah hat kepala. Batas kepala kan ini nah, batas tumbuh rambut terakhir itu kepala ternyata berambutnya berjuntai ke sini, kita sapu yang di sini itu kada sah. Karena dia berada di luar batas kepala. Nah, itu. Kalimat membasuh kedua kaki serta mata kaki. Nah, kedua kaki sampai kepada mata kaki lebih sedikit. Sudah juga itu jelaskan. Nah, jadi 5 aja teh yang digawe adalah basuh talinga. Ada berarti talinga hukumnya sunnah. Nah, yang menyapu penggulu ada juga sini berarti hukumnya sunnah. Baku kumur ada juga, ada juga. Masuk benyu ke hidung ada juga. Basuh tangan ada juga. Berarti seluruhnya itu sunnah naranya. Keenam, tartib. Nah, tartib ini kada digawi. Tetapi saran tartib ini wajib digawi, yaitu sesuai nomor urut di kita. Yaitu mendahulukan membasuh muka daripada membasuh tangannya. Dan mendahulukan membasuh tangannya daripada membasuh kepala. Nah, ya kan? Hingga akhirnya sesuai nomor urut ya kita. Kada boleh wudu itu batis berdahulu dibasuh. Hanyar tangan, hanyar kepala, misalnya hanyar muha, tadu di muha, nah udah boleh itu. Adapun yang lain daripada yang 6 itu, misalnya, Bang, kita nangka ini contohnya lah. Dia kan dalam rangka memahami tartib, nah. Kita baudu ini hendak ringkas. Ini biasanya yang menggawe ini orang yang berdiam di pinggir sungai Metapora atau ulun rancak menggawe di bahari juga. Jadi betacun ke sungai, menyalam, berniat, baudu. Keluar dari benyalam sudah tentang baudu berdua jalan suatu asyhadu alla ilaha illallah. Waktu baudunya dalam banyu. Kayak apa caranya? Kan tak imbah basah atau berataan. Di mana kayak apa cara tartibnya? Nah, cara tartibnya nah kayak ini imbah baniat, muha garakakan, tangan garakakan, kepala garakakan, batis garakakan, selesai. Itu cara tartibnya. Paham lebihan. Jadi keluar tuh asyhadu alla ilaha illallah aja kita. Nah, itu maksud tartib telah. Nah, itu ke-6 tartib narannya. Adapun yang lain daripada yang 6 itu, maka yaitu sekaliannya itu sunnah muakkadah. Arti muakkadah itu sangat ditekankan untuk digawe. Baku kumur itu hendak separuh wajib juga sudah. Masukkan minyak ke hidung nang itu juga. Meniga kali ini nang itu juga. Kenapa garang meniga kali itu hampir separuh wajib ya? Karena biasanya sekali itu bisa kita kada sempurna. Yang kedua ketiga tuh menyempurnakan. Dan fadilatnya itu amat banyak. Sampai amat kita keluar sudah di sini nah. Amat banyak dan pahalanya itu amat besar. Dan orang yang meninggalkan akan dia
akan dia yang sunat tadi nih, itu amat rugi. Karena jikalau ada cedera yang fardu, arti cedera itu kekurangan yang fardu, niscaya menyempurnakan akan dia oleh segala yang sunnah itu. Wallahu alam. Nah, ya kan? Kita perasa kita kan bersuci tangan sekali, perasa kita rasa liput. Padahal kada liput yang mana menyempurnakan? Yang kedua dan yang ketiga nih tuh. Nah, itu. Bermula yang membatalkan akan air sembahyang itu 5 perkara. Nah, ini wajib hafal nih. La buddalahu dalam kitab tuh. La buddalahu kan bagian dari umdah. Arti umdah itu kada kawa kada. Wajib hafal. Sebab bila bertemuan kada tahu, padahal ini membatalkan, kada tahu kita pada batal. Nah, rugi kada. Makanya kada kawa kada hafal. Pembatal sembahyang. Kalau sunnah sembahyang, sunnah baudu boleh kada hafal. Tapi kalau pembatal wudu wajib hafal. Musyahalah tagawi, padahal kita batal, parasa kita kada batal. Nah, ya kalah, makanya wajib kita tahun ini. Nah. Pembatal wudu 5 perkara. Pertama, sesuatu yang keluar. Nah, pertama sesuatu yang keluar daripada 2 jalan, yaitu kubul dan dubur. Napakah yang keluar? Plastik kah keluar? Kalikir kah keluar? Maka batal wudunya. Maka kada kami keluar aja, kalikir aja, tetap batal wudu. Melainkan mani dirinya. Nah, mun banyu mani yang keluar kada batal wudu, tapi maninya seorang. Mun mani kawan dong keluar, tetapi batal. Nah, maka yaitu tiada membatalkan mun mandi kita akan air sembahyang, tetapi wajib mandi pulang. Nah, itu pulang syaratnya ya kalau mun baudo kada batal pang, tapi mandinya wajib. Kedua, tidur yang tiada tetap tempat kedudukannya di dalam bumi. Karena sabda Nabi SAW, al-ainani wika usahi paman nama falyatawadda. Artinya bermula 2 mata itu mengikat bagi duburnya. Jangan mengikutlah, mengikat bagi duburnya. Maka barang siapa tidur, maka hendaklah ia mengambil air sembahyang. Kayak ini maksudnya. Kita berabah kah, berdiri kah, bila taguring, mata tapi jim taguring, bujur-bujur taguring lain bapi jim biasa, bujur-bujur taguring hilangnya kita. Alam semesta waktu taguring itu ya kala. Nah, maka mata yang taguring itu luang burik itu berbuka. Maka sesuatu yang berbuka secara adat keluar sesuatu yang di dalam keluar. Angin keluar lalu batal. Luang burik itu cakanya berbukaan aja, harus keluar aja. Itu macam-macam yang keluar kita. Cuma karenanya bertutup kayak kada keluar. Makanya kantuk itu kan sesuatu yang mendesak keluar lalu terbuka. Nah, kenapa burik itu kawa bertutup? Kada terbuka karena mata inilah yang babuncalak yang mengikat burit tadi sehingga tertutup. Nabi madah ini ya Nabi mata yang babuncalak, mata yang kada goreng nih itu mengikat luang burit. Jadi asal lah mata ini berbuka maka luang burit itu berkantup. Tapi bila mata sudah terpijim luang burit terbuka. Kenapa? Yang mengikatnya kada ada lagi. Nah, karena ini terbuka, sesuatu yang terbuka biasanya keluar angin segala macam. Nah, keluar itulah yang menyebabkan sesuatu yang keluar itu yang menyebabkan batal wudu. Nah, tapi bisa jadi bila kita bujur-bujur duduknya nang kayak ini, bersila bujur-bujur nah. Maka luang burit kita tuh kan tertutup oleh pipi burit dan tagampit oleh lantai. Asal bujur-bujur duduk menetap nang kayak ini aja, biar guring seharian sama laman, kada batal wudu. Walaupun inya hendak berbuka tapi tak kapit sudah posisinya. Paham lebih nih. Nah, jadi yang membatalkan wudu itu tidur yang posisi burit kada tetap duduk pada tempat kedudukan posisinya nang kayak ini. Jadi mun barabah pang jah guring batal wudu. Karena kada ada yang menahan ini tuh. Nah, kalau duduk aja pang ini kada batal wudu karena jadi tahannya. Duduk juga tapi aja angkat. Nah, batalam tuh. Wayah angkat tuh terbuka. Jelas saya lah. Nah, itu. Mana tadi? Oh, sini nih.
Yang ketiga lah. Yang ketiga, hilang akal dengan sebab mabuk atau sebab sakit seperti pitam. Pitam tuh marah yang tiada terkendali. Atau gila. Jadi bisa juga kita gara-gara kasasarikan marah yang kada terkendali hilang akal. Atau gila, hilang akal juga. Maka sebab hilang akal itu atau mabuk hilang akal juga. Karena hilang akal batallah wudu. Nah itu. Yang keempat, bersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang bukan muhrimnya. Itu tinggal kulit lah yang bukan muhrim. Sebab ini kulit aja yang amun rambut kita japai, rambut bini kada batal wudu kita. Kuku bini kita japai kada batal wudu kita. Bini kada batal juga. Tangan bini tulangnya mengeluar, tulangnya kita japai kada batal juga. Yang batal tuh kulit dengan kulit. Nah, tetapi yang bukan muhrimnya, mun mama lawan kita kada batal. Nah, dang sanak kada batal. Kenapa? Karena kada boleh kawin. Mun sapupu boleh kawin. Punya bila kita boleh kawin lawan itu, maka batal wudu itu nah. Lagi tiada berlapik, namun kada berlapik. Kulit tadi amun yang berlapik walaupun tipis, walaupun remang-remang kada batal wudu. Jadi mun hendak ibarat hendak manjapai tangan bini, wah ya baudo, ambil sabut tangan bebuju 4 dulu. Dan murad dengan laki-laki itu, maksud murad yang dimaksud dengan laki-laki itu, maksud murad yang dimaksud dengan laki-laki itu yaitu seorang yang sampai had keinginan oleh perempuan. Jikalau belum balik sekalipun. Nah, jadi kada seberatan laki-laki aja, ada kadanakan. Kita bisi anak tetangga bisi anak tetangga kita, anaknya itu laki-laki, kita bini-bini misal atau dipaling. Nah, laki-laki misalnya ulun bini-bini tetangga ulun bisi anak laki-laki. Laki-laki itu halus kan ulun melihat kan ulun bini-bini nih kada ada nafsu karena belum sampai batas nafsu tuh kada ada lagi situ, belum sampai batas ada hadnya, ada had batas nafsu tuh ada. Nah, maka kada batal wudunya orang punya laki-laki. Kita japai. Tapi bila kita melihat model kayak sudah bernafsu, lawan ulum sih bini-bini melihat laki-laki rasa bernafsu sudah walaupunnya belum balik, batal lah wudu kita. Kayak tujuh sebaliknya. Laki-laki melihat bini-bini itu ulun japai, tapi nya kan kadang-kadang nih belum memayis segini. Dan kada sampai batas bernafsu, belum lagi situ, kada batal wudu. Ibaratnya kelas 1, kelas 2 tuh belum lagi. Kelas 1 2 SD itu nah dijapai kada batal wudu kita. Kita laki-laki menjapai bini-bini itu kelas 1, kelas 2, kalau kelas 3 itu sudah ada timbul nafsu, ulun melihat. Ulun kan melakukan penelitian sudah tanah. Nah, jadi maka bini-bini yang kelas 3, apalagi kelas 4, kelas 5, kelas 6 itu batal wudu kita kalau terjapai. Berarti masih tika kelas 1, kelas 2 tuh kada batal wudu. Nah, itulah sebaliknya. Dan murad itu yang dimaksud dengan perempuan itu seseorang perempuan yang sampai had ingin. Nah, ya ingin itu menafsu jika kita oleh laki-laki. Jikalau belum balik sekalipun. Nah, dan batal misalnya anak kadang-kadang kelas 5 kan belum balik lagi tuh. Tapi bila kita melihat timbul keinginan, maka itu menjapainya itu batal untuk kita, kecuali anak kita. Ini anak orang biasanya nih. Dan batal air sembahyang, maksudnya batal berwudu yang disentuh dan yang menyentuh. Nah, batal keduanya. Karena firman Allah Ta'ala, wala mastumun nisa. Artinya menyentuh kamu akan perempuan, maka yaitu batal air sembahyang kamu. Nah, yang kelima, menyentuh faraj manusia. Faraj itu kemaluan, bisa kemaluan depan atau kemaluan belakang, sama ada laki-laki atau perempuan. Dengan parut tapak tangan dan tapak segala jari. Dan demikian lagi batal air sembahyang sebab menyentuh dubur. Nah, kan kemaluan belakang nih, tapi dubur itu yang bulatnya itu nah. Nah, yang tempat keluar kotorannya itu nah, dengan parut tapak tangan segala jari itu. Nah, kan nih telapak tangan ini naranya nah. Parut jari ini nih. Nah, disentuhkan kah atau tunjuk mengaji atau yang bagian belakang, amun pipi burit kada apa-apa. Yang luangnya nih tuh. Amun yang bagian sebelah sini kada apa-apa.
Jadi mun hendak menyentuh tapi satu akan segitu aja. Itu tunjuk mengaji nah. Pina gatal misalnya, nah aja kita kada batal udah. Apalagi kayak ini kada batal. Tapi mun kayak ini Bang, batal. Bila lawas ada batal tuh gatal narennya. Ya kalau jadi nah kayak ini nah kan guru bari itu yang mana yang bersentuhan itu yang membatalkan, yang dijapayakan tuh nah. Tapi ini higam-higam kada bersentuhan berarti boleh jadi di sini gitu nah. Tuh. Wallahu a'lam. Kita membaca Ratiful Atas. Nah jadilah ada orang bertakun muntah aja batal lah wudu aja kada aja loh. Wah, maka batal aja kada. Kenapa kada aja di pembatal wudu kada ada. Itu jawabannya. Al-Fatihah ila hadratil habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa mawalah wa ila ruhi sayyidina al-habib Umar ibn Abdurrahman al-Atas sahibir ratib syekh Ali ibn Abdullah barasum ila ruhi sayyidina al-habib Ahmad bin Hasan Abdullah al-Atas wa sallihim wa faru'ihim أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله.
سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة
غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة على روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته إلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن علي وعلى وصله وفرحه وتابع إلى الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا الصاحب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس إلى روح سيدنا علي بن عبد الله ورسوله إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصله وفروعه مذهب إلى الحقوق عليهم أجمعين ضمن الأرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ضمن الأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ضمن الأرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه يكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالأولين وصل وسلم على سيدنا محمد بالآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في المدى الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحمدك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريج وجبار عنيد وداعن وضبغ ومن شر وذي الشر إنك على كل شيء قدير. اللهم حدنا بالتقوى والاستقامة وأعنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل معمس الوهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا لجميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. نقول بالله.